Wedle mnie Stanisław Janka to najbelniejszy żyjący kaszepści literat. Człowiek, ja ci my największy zasługi do kaszepści literatury. Ja ci usadzone chyba nowice dokazów, ja ci możemy rzeknąć, że mają wyrtno ta glowopolską, czy glowoświatową nawet. Myślę, że je, osobliwie jego roman Łyskawica, to jest taki dokaz, z jakiego możemy być zbuszny i zewem jest to, że je to dokaz, ja ci możemy w te pierwsze prozatorści trójce na gwiazdać, także mamy dziecię i przygodę Remusa, mamy twarz smantka Jana Drzeździona, no i prawie myślę Łyskawica Stanisława Janczy. Ja zaczął pisać w 1976 roku, bo prawie tej Kaszepsko-Pomorskie Zrzeszenie ogłosiło konkurs na literackie dokazy po kaszepsku. Ja tam wesłał powieści, ale później już dosłał Wojtkowi Ciedrościmu, który prowadził Pomeraniu, moje 7 wierszów i te są ukazały w 1977 roku pod koniec w Pomeranie i to był mój debiut, to była moja pierwsza zna. W 1978 roku, kiedy wrócił z wojska, to przeszedł do Lecha Błędkościego, którego ja poznał na takich zetkaniach we Wdzydzach i on gadał, że jak ja będę skończył to wojsko, to ja mam do niego przyjść. I tam on mnie dał taką bedenk do Wojciecha Ciedrościego, żeby ten mnie wprowadził do Pomeranii, do roboty jako gazetnik. Tak to zaczął od 1 stycznia 1979 roku. Ja zaczął robić jako gazetnik w Pomeranie. I to moja była robota reporterska i tymczasem miał też swoje dokazy po kaszepsku. Pierwszy debiut to był w 1983 roku. Mój książeczka pierwsza Junieje Młetelnika, Później do Dzecy, Kołysanka z marzeń, Żużunka jak mrzonka i tak dalej. Książki poetyczne, bo książki prozatorskie, pierwsza Łyskawica w 88, 89, bo tam jest tak napisany. Dokaz Jacikusk był zabyciony i może niedozdrzony za bardzo w czasach, kiedy wychylił, to było na przełomaniu 80. i 90. lat. Ten czas ledze jest bardzo przeżywa, ale przede wszystkim utwórstwo Drzeździona i nie myślę o tym, że o kaszepskich sprawach można pisać inaczej. Ale Stanisław Janka rozmiał, myślę, przede wszystkim pokazać, że belno znaje kaszepski język i rozumie ten kaszepski język na tą literacką również nadwignąc. Z drugiej strony pisał w tej Łyskawicy może nie tyle stoi z nie kaszebizny, nie zajmuje się snyżo tą kaszepści zemi, nawet kaczy stoinak, bo to piekło, w jakim zajesu akcja Łyskawicy je derchunu zlony, łeciapuny. Ale rozmiał pokazać taką spłeleznową stoizna, jako była wśród kaszebów. Też muszę powiedzieć, że Łyskawica przecińcom co widziała, ona mu dredzi wedówk, a teraz je tłumaczono na anielski język. Także to są te najważniejsze moje dokazy w kaszepskim języku. Leon też takie baderowanie kaszepskich literatów. Pierwszą książkę ją napisał w 1998 roku o księdzu Leonie Hajce. Jak ją w gminie Wejrowo zaczął robić, to ją napisał o nim ta książka. Później ją napisał książkę o Derdowski, to co nazywało ta książka i to dla mnie najważniejsze sprawy z tych nieliterackich. A z drugiej strony tak się okazało, że to, co ją zrobił w 2010 roku, to tłumaczenk pana Tadeusza na kaszepści, się okazał najważniejszy w moim utwórstwie i on dziś jest znany na całym świecie. I 3 lata nad tym siedział. I to była taka benedyktyńska robota, bo trzeba było znaleźć słowa, frazy, takie, które odpowiadały tym słowom i frazom pana Tadeusza po polsku. Ja chcę tak, żeby to był 13 z Wankowiec, żeby była średniówka po 7 sylabie i żeby to się rimowało. I to wszystko ja zrobił. I jak on dostawał rozmaite głosy do dzisiaj dnia, listy, maile,
że wiele ledzym to są widzi i wiele ledzy pierwszy raz przeczytało pana Tadeusza nie po polsku, ale po kaszebsku. A wnętrza z wejści chwycił na stronce przepięty, swój róg błyflowy, dłudzi, plachckłowaty, kranty, jak wąż boła, ranka ma do gamba przecesnął, z dołu półgąbci jak bania, w łeciach krwią zabłysnął, zmrużył perz na pływieci, wcygnął se pół brzecha i do płec wesłał z niego cały dostąd decha i zagrył. Tak so myślę, że może nieszczęsnym dla kaszebskiej literatury jest to, że Stanisław Janka nie jest znany przede wszystkim jako autor powieści Łyskawica, czy jako autor barobelnych wiśtów, ale gdzieś jak się spytamy w Polsce czy w świecie Stanisław Janka, jeżeli ktoś go parłanczy, to stłumaczeni pana Tadeusza przede wszystkim, no bo to poprawdza je wielki dokaz i o nim było głośno i w całej Polsce, i na Litwie, we Francji, w wiele krajach i w całym tym takim słowiańskim ekranie, gdzie pan Tadeusz dokazał o tym, że to polska epopeja i to prawda, ale pan Tadeusz jest znany też wiele szerzej i przetłumaczeni teksandzi no, dało jakieś uważanie, achtnienie Stanisławowi Jance, ale dolmaczył nie był z pana Tadeusza, z Mickiewicza dolmaczył m.in. sonety krymści, dolmaczył Łeda do modectwa, dolmaczył też ruskich poetów ukraińskich, Tarasa Szewczenka między innymi. I co też wyrt podciągnąc, wiśty Stanisława Janci były dolmaczone na inne języki. On dolmaczył, ale jego dolmaczyle, my często narzekamy, że kaszebska literatura żyje gdzieś tam w tym swoim świecie. Stanisław Janka je przykłada na to, że belne dokazy są widzone też gdzieś za granicą. Stanisław Janka był dolmaczony między innymi na fiński język, na italski, piemoncki, islandzki. Te takie języki, byśmy rzekli, nawet na masozdewy mało znane w naim kwelim, a równak tam też Stanisława Janka dozdrzele. Okrom kaszebsko-językowe Łyskawice Janka napisał też tyle powiestów polskojęzykowych. Między innymi ma Żółty kamień, a ci później został przedolmaczony na kaszebski język jak no Żółty kam, ale też Piękniewo, Lelek, Droga do korony. W tych wszystkich powiestach Janka pokazywał rzeczy codniowe, tak poprawdza kaszebów, ale też tych prostych kaszebów, jaci czasem zostawałem rzucony w świat wielkich wydarzeń. Przede wszystkim Głednik 70 roku w Gdyni, zabicie, morderstwo, tak poprawdza gdyńskich robotników wnętrzas. To są sztrajci w Stoczni Gdyński w 80 roku, Łejnowy Stone, o tym wszystkim Janka pisze. Też pokazywa tych kaszebskich zajęć z rozmaite strony. Nie wiedno ty najlepszy, pokazywa też, że były taci i taci. Ja widzę, że pisze to człowiek, który dobrze wiedzą, jak to na kaszebach wezrzało. Chcemy też rzeknąć, że choćby podczas sztrajków w stoczni Janka ju robił w Pomeranii, we Gdyńsku. Miał tak poprawdze paraset metrów do gdyńskiej stoczni. Tej płemią tego wszystkiego, co tam sadzajało, na gwez do niego dochodził. W tych wszystkich wydarzeniach jest wiele tragedii kaszebskich i ja chcę to pokazać w moich romanach. To jest w całości tragedia kaszebskiej, ale ja myślę, że by nie było wolno, czy by nie zginęły w Głedniku 70 roku, tu ledze, polusze kaszebi, tu i pierniczci, i formela, i nastały. To są kaszebi. I o nich piszą nawet reportaże. To był młody knopi, oni mieli 17, 18, 20 lat i oni musieli zginąć za to, że oni byli kaszebama, poluchama i za to, że oni przypadkowo trafili się tutaj ledze z partii, z PZPR-u, kozyle strzelać do robotników. Ja robię teraz nad powieścią romana, który sobie nazywał Cesk. Cesk po kaszebsku to jest oznaczony nawet u ksandza Zechte w kaszebskim słoworzu, że to jest taki lęk, ужас, niespokojność. I to będzie taka historia rzeczy jednego kaszeba, który się nazywał Kaszebłości, prawie Gust. I on żyje w latach, to są dzieje w latach 1908, 1956. Na tej zeldze, która przeszła do Polski, ale wcale tak optymistycznie ta powieść nie kończy. To będzie z powieściów moich, taki największy dokaz, taki perzynka, podsumowanie mojego utwórstwa,
ale też często co nowego w takiej konwencji wspominku tego Kaszebę do końca tego roku ja będę nad tym siedział. W Rujanie 2018 roku samorząd Pomorskiego województwa mieldyny pierwszy rys kasiepsko-literacko Nydgroda. Za całowność literackiego utwórstwa w uznaniem dorobku a wielolatny utwórczy roboty kasiepsko-Nydgroda literacko dobył Stanisław Janka.